dhammañca bhikkhusaṅghañca bhikkhusaṅghañca labheyyahaṃ bhante labheyyahaṃ bhante. เดินแถวสามอ่ะ ให้ได้สามแถวอ่ะ ขยับมาสิ กระชับตรงกลาง ขอนิดนึง ตัวกลับ ยัง Sonāsi Kittasīla, sonāsi Chandaka, sonāsi Chandaka, sonāsi Santamana, sonāsi Santamana, ayante saccakālo buddhakālo, yaṃ jātaṃ taṃ saṅghaṃ ce bhaddante, asantaṃ atikkametabbaṃ, asantaṃ atikkametabbaṃ, mā kho vethahaṃsi, mā kho maṃ kho hosi, evantaṃ uddissanti, santi te evarūpā ābādhā vuṭṭhaṃ. Natthi bhante. Khandho. Natthi bhante. Kilāso. Natthi bhante. Soso. Natthi bhante. Apamāro. Natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Buddhisosi. Āma bhante. Anandosi. Āma bhante. Nasi rājabhaṭo. Āma bhante. Anuññātosi mātāpituhi. Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi. Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Āma bhante. Kinnāmosi. Ahaṃ bhante Kittasīlo nāma. Ahaṃ bhante Chandako nāma. Ahaṃ bhante Santamano nāma. Ko nāma te upajjhāyo? Upajjhāyo me bhante āyasmā. Upajjhāyo me bhante āyasmā Candapuṇṇo nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, Kittasīlo ca Chandako ca Santamano ca āyasmato Candapuṇṇassa upasampadāpekkhā anussitā te mayā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, Kittasīlo ca Chandako ca Santamano ca āgaccheyyuṃ. เดินแถวหน้ากระดานนะครับ ตรงมาเลย แถวหน้ากระดานนะ หน้ากระดาน หน้ากระดาน เดินหน้ามาเลย เดินตรงๆ มาเลย ตรงๆ เขาครับ เออ นั่งคุกเข่า กราบสามที Idāni kho bhante ayañca Thitasīlo nāma sāmaṇero, ayañca Candako nāma sāmaṇero, ayañca Santamano nāma sāmaṇero, mama upasampadāpekkhatā upasampadaṃ ākaṅkhamānā saṅghaṃ yācanti. Ahaṃ sabbamimaṃ saṅghaṃ adesāmi. Sādhu, sādhu bhante. Sabboyaṃ saṅgho imañca Thitasīlaṃ nāma sāmaṇeraṃ, ayañca Candakaṃ nāma sāmaṇeraṃ, ayañca Santamanaṃ nāma sāmaṇeraṃ, antarāyike brahme pūjitvā tathāpādapallattaṃ ñatvā yatipurushena kammena akuppena dānārahena upasampādemāti. Kammasannidhānaṃ karotu. ไม่เป็นไร ขึ้นมาเลย Bhante saṅgho, Tejapālo ca Santamano ca Mahāvīro ca āyasmato Candapuṇṇassa upasampadāpekkhā ñātisaṅghassa pattakallaṃ Tejapālaṃ ahaṃ Tejapālañca, ahaṃ Tejapālañca Santamanañca Mahāvīrañca anusāseyyaṃ. Suṇāti Tejapāla, suṇāti Santamana, suṇāti Mahāvīra, ayante saccakālo bhūtakālo. Yaṃ jātaṃ taṃ saṅghamajjhebhuttante, asantaṃ adhivātabbaṃ, asantaṃ nādhivātabbaṃ. Mā kho vedasi, mā kho maṃ kuhosi, evantaṃ bujjhassanti, santi te evarūpā ābādhā. Kuṭṭhaṃ, gaṇḍo, kilāso, soso, apamāro, manussosi, purisosi, bhujissosi, anaṇosi, nasi rājabhaṭo, anuññātosi mātāpituhi, paripuṇṇavītativasosi, paripuṇṇante pattacīvaraṃ, kinnāmosi. Ahaṃ bhante Katvāno, ahaṃ bhante Mahāvīro nāma. Ko nāma te upajjhāyo? Upajjhāyo me bhante āyasmā Candapuṇṇo nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, Tejapālo ca Santamano ca Mahāvīro ca āyasmato Candapuṇṇassa upasampadāpekkhā anusikkhitvā te mayā ñātisaṅghassa pattakallaṃ. Tejapālo ca Santamano ca Mahāvīro ca appaccayo. อย่าไปเหยียบผ้าเยอะ นั่ง นั่ง กราบสาธุ bhante. Saṅghaṃ bhante. Upasampadaṃ. Upasampadaṃ. Yācāma. Yācāma. Uḷuṃ. Uḷuṃ. Phātu no bhante. Phātu no bhante. Saṅgho. Saṅgho. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. Dutiyampi. Dutiyampi. Bhante saṅghaṃ. Bhante saṅghaṃ. Upasampadaṃ. Upasampadaṃ. Yācāma. Yācāma. Uḷuṃ. Uḷuṃ. Phātu no bhante. Phātu no bhante. Saṅgho. Saṅgho. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. Tatiyampi. Tatiyampi. Bhante saṅghaṃ. Bhante saṅghaṃ. Upasampadaṃ. Upasampadaṃ. Yācāma. Yācāma. Uḷuṃ. Uḷuṃ. Phātu no bhante. Phātu no bhante. Saṅgho. Saṅgho. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. Ayañca kantavaṇṇo, ayañca mahāvīro, āyasmato Candaputtassa upasampadā laddhā, ñāti saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ tejabalañca, ahaṃ tejabalañca kantavaṇṇañca mahāvīrañca upasampādāya antarāyike dhamme pūjeyyaṃ. Suṇāsi tejabala, suṇāsi kantavaṇṇa, suṇāsi mahāvīra, yanti saccakālo bhūtakālo, yattha taṃ pucchāmi, santaṃ adhigotabbaṃ, asantaṃ nādhigotabbaṃ, natthi te evarūpā ābādhā buddhaṃ. Natthi bhante. Gandho. Natthi bhante. Vilāso. Natthi bhante. Soso. Natthi bhante. Apamāro. Natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Bhujissosi. Āma bhante. Anaṇosi. Āma bhante. Nasi rājabhaṭo. Āma bhante. Aññātosi mātāpituhi. Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi. Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Āma bhante. Niṇṇamosi. Āma bhante. Āma bhante. Kantavaṇṇo nāma. Ahaṃ bhante mahāvīro nāma. Ko nāma te upajjhāyo. Upajjhāyo me bhante. Bhante. Āyasmā. Candapuṇṇo nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca tejabalo, ayañca kantavaṇṇo, ayañca mahāvīro, āyasmato Candaputtassa upasampadā laddhā, parisuddhā, parisuddhā antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Tejabalo ca kantavaṇṇo ca mahāvīro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Candaputtena upajjhāyena. Saṅgho, ñātisaṅghassa pattakallaṃ. Saṅgho tejabalañca kantavaṇṇañca mahāvīrañca upasampādeyya āyasmatā Candaputtena upajjhāyena. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca tejabalo, ayañca kantavaṇṇo, ayañca mahāvīro, āyasmato Candaputtassa upasampadā laddhā, parisuddhā antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Tejabalo ca kantavaṇṇo ca mahāvīro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Candaputtena upajjhāyena. Saṅgho tejabalañca kantavaṇṇañca mahāvīrañca upasampādeti āyasmatā Candaputtena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati, tejabalassa ca kantavaṇṇassa ca mahāvīrassa ca upasampadā āyasmatā Candaputtena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante so suṇātā，yatthānakammañceso bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca desavaro, ayañca kantavaṇṇo, ayañca mahāvīro, āyasmato Candaputtassa upasampadā petā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇaṃ imesaṃ pattacīvaraṃ. Desavaro ca kantavaṇṇo ca mahāvīro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Candaputtena upajjhāyena. Saṅgho desavarañca kantavaṇṇañca mahāvīrañca upasampādeti āyasmatā Candaputtena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati desavarassa ca kantavaṇṇassa ca mahāvīrassa ca upasampadā āyasmatā Candaputtena upajjhāyena, so suṇātā, yatthānakammañce so bhāseyya. Upasampannā saṅghena desavaro ca kantavaṇṇo ca mahāvīro ca āyasmatā Candaputtena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Kantadhammo ca dhāmavaro ca āyasmato Candaputtassa upasampadā petā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ kantadhammañca dhāmavarañca anusāseyyaṃ. Suṇasi kantadhamma, suṇasi dhāmavara, ayaṃ te saccakālo bhūtakālo. Yattha santaṃ saṅghamajjhe bhuñjante asantaṃ ativivaṭṭhabbaṃ, asantaṃ ativivaṭṭhabbaṃ. Mā kho vikkāsi, mā kho maṃ kuhosi, evantaṃ bujjhissanti, santi te evarūpā ābādhā. Kuṭṭhaṃ, kaṇḍo, kilāso, soso, apamāro, manussosi, purisosi, bhujissosi, anaṇosi, nasi rājadaṇḍo, anuññātosi mātāpituhi, paripuṇṇavīsativasosi, paripuṇṇante pattacīvaraṃ, kinnāmosi. Ko nāma te upajjhāyo, āyasmā Candaputto nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, kantadhammo ca dhāmavaro ca āyasmato Candaputtassa upasampadā petā, anusiṭṭhā te mayā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, kantadhammo ca dhāmavaro ca appasiyuṃ. Saṅghaṃ bhante. Saṅghaṃ bhante. Upasampadaṃ. Upasampadaṃ. Yācāma. Yācāma. คุณลุง คุณลุง Pāthu no bhante. Pāthu no bhante. Saṅgho. Saṅgho. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. Dutiyampi. Dutiyampi. Bhante saṅghaṃ. Bhante saṅghaṃ. Upasampadaṃ. Upasampadaṃ. Yācāma. Yācāma. คุณลุง คุณลุง Pāthu no bhante. Pāthu no bhante. Saṅgho. Saṅgho. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. Tatiyampi. Tatiyampi. Bhante saṅghaṃ. Bhante saṅghaṃ. Upasampadaṃ. Upasampadaṃ. Yācāma. Yācāma. คุณลุง คุณลุง Pāthu no bhante. Pāthu no bhante. Saṅgho. Saṅgho. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. Idāni kho bhante ayañca Kantadhammo nāma sāmaṇero, Kantadhammo nāma sāmaṇero ayañca Dhāmavaro nāma sāmaṇero mama upasampadāpekkhā upasampadaṃ ākaṅkhamānā saṅghaṃ yācanti. Ahaṃ sabbamimaṃ saṅghaṃ adesāmi. Sādhu bhante. Sabboyaṃ saṅgho imañca Kantadhammaṃ nāma sāmaṇeraṃ ayañca Dhāmavaraṃ nāma sāmaṇeraṃ antarāyike dhamme phuṭṭhitaṃ vā tathāppaṭikallattaṃ ñatvā yattivividhena kammena akuppena dānalābhena upasampādemāti kammasanidhānaṃ karotu. ที่เราทำบุญในครั้งนี้ก็เพื่อหนึ่ง เพื่อพุทธศาสนาของเรา พระพุทธศาสนาของเราจะอยู่ยั่งยืนอยู่ได้ก็ต้องอาศัยการทำบุญ โดยก็อาศัยภิกษุ ญาติโยม วันนี้ก็ได้เข้ามา เราให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป ถ้าไม่มีการทำบุญ ข้อที่สอง เพื่อทดแทนคุณผู้มีพระคุณว่า